Nan kaset Ayu baliak Ayu, tolong dibaok damanin mudo, do jam pantun ni. Pasan dari Mak Icun, pangurus Tangkuak Aia Putiah. Tolong Ayu. Damanin mudo nan kanduang jo Mak Icun. Damanin mudo nan kanduang jo Mak Icun. Oi, nan dek daun, nan dek daun lai dulu nan kanduang. Dek daun yang pai sayang kan lai dulu. Nyambang sakali Mak Icun kan tak tatagun. Nyambang sakali nan kanduang kan tak tatagun. Manga di urang papek dek daun salamonyo nan kanduang. Manga baurang kabek lah salamonyo. Ah, sabanta dulu. Pasan dari Daicun, ndak ado Daicun bapaliang do Yanti, ya. Tolong Yanti. Kalau nyo Daicun lai, ndak ado bapaliang. Parasaan Janji-janji do Ayu, ya. Pasan dari Mak Onyang, ya. Lanjut. Baa nyo Ayu, daun yang lah capek balaki. Baa nyo Ayu, daun yang indak ka capek balaki. Daun yang maagiah balanjo 10 ribu sajo, nan kanduang balanjo maagiah 10 ribu sajo. Baurang kasiah nan kanduang jo nan kini. Iyo, takuik bana Ayu, ajo buek diagiah pitih 10.000 mah, pitih dalam saku-saku Uda Umiang, iyo panuah Ayu, yo. Bara ajo ndak ado. Nah, yo. Iyo, nan saku karuak lai Ayu, yo. Kok iyo lai banyak. Sata, kok. Baa caro tak tarang, eh. Iyo, lah bara cayia dek tukang ngopi amuah tadi ni, Uda Umiang, pasan dari Jarinai. 500. 500. Oh. Ya, lamak je dah, lamak lah itu deh. Pandai, pandai dia dah. Alun sabara lah Uda Umiang yo. Jarinai tadi abih anam. Abih ciek yo? Iyo. Abih anam. Untuak tukang kopi, 500 babari. Untuak alah tukang kopi, amuah 500 lah Uda bari. Baa untuak Ayu guguah, 10 sajo daun yang teganya dirimu, kabake ambo. Tambahlah balanjo daun yang malam kini. Tambah balanjo daun yang malam kini. Ambo iyo lai sayang daun sabananyo. Oh, satayu. Ayu, kalau tukang kopi jadi urang rumah Mak Oniang, kalau Ayu balaki, baa ka jadi urang rumah Mak Oniang, yo? Cubo Ayu ndak balaki, bisa jadi urang rumah Mak Oniang, Mak, yo? Bia dirilakan, oi, jajo tukang kopi. Lai Ayu relakan, Uda Umiang dek tukang kopi. Nan pokok balanjo Ayu tolong bari duo daun yang balanjo Ayu usah kurangan pulo. Walau jo sia daunnyo oi ka bajadi, walaupun jo sia daunnyo oi ka bajadi, lasuang pipik ragu indak ka lupo lo candonyo nan kanduang. Galak mati nan iko mandayo juo. Iyolah, alah punyo tadi rasa. Nah, mulia. Sasudah iko lagu tu dulu. Guguak. Guguak Malati Ameh. Dari? Dari? Gaek Merah. Dari Gaek Merah kito angkek kartunyo Guguak Malati Ameh. Nita, apa jadi, Bu? Iyo, Gaek Merah. Salam sampai bagurau sama Ustaz dari Gaek Merah. Yang naiak Rosa dulu tikam di Ayu, sampai mana di Yanti ka Gonjai. Urang guguak titilan. Kota Ameh titi lah perak, bau tabalai Caliak lah baa anak maneh. Awak bansaik sarato